À Divo, la loi est simple. Tout ce qui mange de la chair crue doit mourir. Mais ce soir-là, Kofi, le meilleur chasseur du village, allait briser cette règle ancestrale pour la plus belle femme qu'il ait jamais vue et pour le plus grand danger de sa vie. On l'appelait la bête. Un prédateur capable de vider un bœuf de son sang en une seule nuit. Kofi ne croyait pas aux esprits. Il ne croyait qu'en sa lance. Sous un orage violent, il s'enfonça dans la forêt interdite et elle ne cherchait pas l'amour. Il cherchait un monstre, une piste de sang frais, un grenouille sourd. Kofi banda son arc, la corde tendue à rompre, mais un éclair déchira l'obscurité et ce qu'il vit le pétrifia de terreur. Ce n'était pas un démon, c'était une femme nue blessée. Mais quand elle leva la tête, son sang se glaça. Ses yeux étaient dorés, fendus d'une pupille verticale, des yeux de prédateur qui ne suivaient pas. « Tu qu'est-ce que tu es ?» Il lâcha son arme, il la couvrit de sa tunique et la souleva. Son corps était brûlant comme si un volcan brûlait en elle. Kof venait de faire l'irréparable. Il venait de ramener le diable dans son propre lit. Une fois dans la case, le silence était plus lourd que l'orage qui grondait dehors. Kofi avait barricadé la porte non pas pour empêcher les intrus d'entrer, mais pour empêcher sa découverte de sortir. Allongée sur une natte, la femme ne dormait pas. Elle observait chaque mouvement du chasseur avec une intensité terrifiante. Kof s'approcha pour nettoyer la plaie sur l'épaule. Il ne vit aucune larme. Il n'entendit aucun gémissement. À la place, elle laissa échapper un feulement de gorge. Les babines retroussées sur des dents trop blanches. Elle ne regardait pas son visage. Ses yeux dorés étaient fixés sur sa jugulaire, là où le sang battait dans le cou de Kofi. « Je vais appeler Zala. Dans ma langue, ça veut dire celle qui reste. Je ne te ferai pas de mal, Zala. Ici, tu es chez toi. » Il lui tendit un bol de manioc et de fruits. D'un geste sec et violent, elle renversa le bol. Elle fixa le coin de la pièce où pendait un morceau de viande séchée. Ses narines frémissaient. Elle n'était pas une invitée. Elle était un fauve en cage. Ce soir-là, Kofi ne ferma pas l'œil. Il resta assis, sa lance serrée contre lui, surveillant Zala. À chaque fois qu'il s'assoupissait, un bruit de griffes grattant le sol de terre battue le faisait sursauter. Ce ne fut que le début d'un long calvaire. Pour nourrir Zala, Kofi devint un étranger pour les siens. Mentir à sa mère, à fuir ses amis et à voler la viande des réserves sacrées du village pour satisfaire une faim qu'il ne comprenait pas encore. Il pensait que son amour la rendrait humaine. Il pensait pouvoir apprivoiser l'enfer. Mais la nature ne négocie pas. Kofi ne le savait pas encore, mais il n'avait pas sauvé une femme. Il avait invité son propre assassin à sa table. Mais à Divo, le silence est un luxe que personne ne possède longtemps. Bolo, le chef des guerriers, surveillait Kofi comme un léopard surveille une proie blessée. Bolo ne supportait pas le mystère et encore moins qu'un simple chasseur lui cache une femme aussi fascinante que Zala. Le secret ne dura pas. Bolo avait l'œil partout. Fort, arrogant et prédateur. Il ne vit d'abord en Zala qu'une proie magnifique. Mais Bolo était un chasseur né. Il remarqua vite ce que les autres ignoraient. Quand Zala marchait, la forêt se taisait. Les oiseaux coupaient leur chant. Les chiens du village, d'habitude féroces, s'enfuyaient la queue entre les jambes. Les animaux savent. Ils sentent le prédateur dominant. Il vint trouver Kofi un soir. Tu caches un trésor, chasseur. Une femme pareille n'est pas faite pour rester dans l'ombre d'une case debout. Laisse-la tranquille, Bolo. Elle n'est pas comme nous. C'est justement ce qui me plaît. Elle a le regard d'une lionne et j'adore dompter les lionnes. Si tu ne sais pas la tenir, je m'en chargerai. Dégage de chez moi. Bolo repartit en rigolant, mais la haine lui brûlait le ventre. Il décida de surveiller la case jour et nuit, attendant le faux pas. Et le faux pas arriva à la pleine lune suivante. Cette nuit-là, Kofi sentit un courant d'air glacial. La place de Zala dans le lit était vide. Le cœur battant à 1000 à l'heure, sa lance à la main, il la suivit jusqu'à une clairière. Il se dit qu'elle avait juste faim. Mais aucun homme n'est préparé à voir ce qu'il vit. Sous les rayons de la lune, le dos de Zala commença à bouger. On entendit des craquements horribles comme du bois sec qui se brise. Sa peau humaine se déchira. Une fourrure noire comme l'enfer poussa instantanément. Ses mains devinrent des pattes énormes armées de griffes comme des poignards. En quelques secondes, la femme disparut. À sa place, une panthère gigantesque, un monstre de muscles, se jeta sur une carcasse pour la déchiqueter. Kofi était pétrifié. Son instinct lui hurlait de tirer.
Son arc était bandé, visant la tête de la bête. Mais sa main tremblait trop. C'était là. Il ne put lâcher la corde. Terrifié, il recula, fit demi-tour et courut s'enfermer chez lui, ricanant la porte dans le noir. Mais il n'était pas le seul témoin. Dans l'ombre des fougères, Bolo souriait. Il avait enfin compris. La bête qui décimait le bétail dormait dans le lit de son rival. Le lendemain, le soleil se leva sur un Kofi brisé, les yeux cernés de terreur. Quand Zala rentra, humaine, chantonnant une mélodie ancienne, elle posa sa main, cette main qui était une griffe quelques heures plus tôt, sur l'épaule de Kofi. Le contact fut comme une brûlure. Ne me touche plus jamais. Tu sens la peur, Kofi. Pourquoi ton cœur bat-il si vite? Il n'eut pas le temps de répondre. Le tonnerre des tambours déchira le matin. Dehors, ce n'était pas une fête. Bolo était là, debout devant une mer de torchers et de lances. Le village entier attendait. Le piège de Bolo n'était plus une ombre. C'était une sentence de mort. Sur la place du village, le silence était total. Bolo trônait au centre, entouré de guerriers, un sourire de triomphe aux lèvres. Kofi et Zala étaient encerclés. Habitants de Divo. Nous avons un traître parmi nous. Kofi prétend avoir trouvé une épouse, mais il nous a ramené la mort. Vous voulez voir son vrai visage? Regardez. Bolo jeta un morceau de viande rouge au sol. L'odeur frappa comme une décharge électrique. Elle tremblait, ses yeux d'or fixés sur la chair crue, luttant contre l'animal qui hurlait en elle. Kofi s'interposa, tentant de la couvrir. Arrête ça, Bolo, laisse-nous partir. Tu as peur qu'on voie le monstre? Très bien. Voyons si elle préfère la viande de biche ou ton propre sang. D'un geste éclair, il sortit sa dague et entailla profondément le bras de Kofi. Le sang gicla, chaud et fumant aux pieds de Zala. Le silence devint de plomb. L'odeur du sang de l'homme qu'elle aimait monta à ses narines. Mais Bolo avait fait une erreur de calcul monumentale. Ce n'était pas la faim qui l'avait réveillé. C'était la rage. Tu l'as fait saigner. Boum. Une explosion de poussière devant le village pétrifié. La robe de Zala se déchira. Une panthère noire monumentale surgit. Elle balaya les gardes d'un coup de patte et bondit sur Bolo. En une seconde, elle le plaqua au sol. Bolo, le grand guerrier, pleurait comme un enfant. Les griffes de la bête enfoncées dans la terre autour de lui. Zala! Non, ne le tue pas, prouve-leur que tu vaux mieux qu'eux. Si tu le tues, ils auront gagné. C'était un combat mental mutanesque. L'instinct de tueuse contre l'amour. La panthère tremblait de fureur, sa bave coulant sur le visage terrifié de Bolo. Puis dans un effort surhumain, elle retira ses griffes. Elle rugit une dernière fois au visage du lâche, non pas pour tuer, mais pour avertir. La fumée de la transformation l'enveloppa et Zala réapparut humaine, épuisée. Elle ne regarda pas la foule qui reculait de peur. Elle regarda Kofi. Il courut vers elle. C'est fini. Ils ont vu. Tu ne l'as pas tué. Tu peux rester avec moi. Non, mon chasseur. Regarde leurs yeux. Ils auront toujours peur et la peur engendre la haine. Si je reste, un jour je devrai tuer pour nous défendre. Je ne veux pas que tes mains soient sales à cause de moi. Tu m'as sauvé la vie. Non, c'est toi qui m'as sauvé. Tu m'as appris que ma nature n'était pas mon destin. Tu m'as appris la pitié. Merci de m'avoir aimé quand t'es un monstre. Elle l'embrassa. Puis elle s'enfonça dans la forêt sombre. Personne n'osa l'arrêter. Même Bolo baissa la tête, vaincu par une force qu'il ne comprendrait jamais. Le pardon. Le village avait retrouvé la paix, mais Kofi vivait seul à l'orée du bois. Un matin brumeux, une silhouette sortit des arbres. C'était elle. Elle tenait un petit garçon par la main. Zala? Il a ma force, Kofi. Mais la forêt est un mauvais maître pour un cœur pur. Fais de lui un homme. Apprends-lui ce que tu m'as appris. Que l'on peut choisir qui l'on veut être.
Zala jeta un dernier regard à son fils, puis à l'homme qui avait sauvé son âme. Elle sourit puis disparut. Kofi s'agenouilla devant l'enfant. Le petit garçon ouvrit les yeux. Ils étaient dorés avec une pupille verticale. Il sourit, dévoilant des dents légèrement pointues, mais sa main chercha celle de son père. « Viens mon fils, nous avons beaucoup à apprendre. » On dit souvent que le loup ne change jamais, mais l'histoire de Kofi et Zala nous prouve le contraire. On ne choisit pas comment on est. On peut naître loup, lion ou homme, mais on choisit comment on vit. Zala est née monstre, elle a choisi la pitié. Kofi est né chasseur, il a choisi la protection. Retenez bien ceci. Votre nature est un point de départ, pas une destination. Ne laissez jamais votre passé devenir votre cage, car à la fin, ce ne sont pas nos instincts qui font de nous des hommes, ce sont nos sacrifices. Si cette histoire a touché ton cœur, partage-la et dis-moi la vérité en commentaire. À la place de Kofi, aurais-tu eu la force de pardonner à Bolo ou aurais-tu laissé la bête l'achever? Je lirai toutes vos réponses.